koa moi ekla para sob. Tuensang manu ase, Tuensang para ahi kena. Etu dise Ma baba khan dukh kura para na. Hello guys, welcome back to another video. I hope sob manu bhal ase koina moi dangor biswas ase. And I really thank you each one of you for showing your support to my previous video. Bishi deri bishi upload kurise hoile bi apni khan laga support dikhi na moi I feel so happy and motivated. To aji bi ekta notun video apni khan opor te loi ahi na ase. Moi kheti jabo, busti te to itu he ase. Sobse interesting part to koile, kile koile busti te thaka to koile apni khan yate environment bi ekdam fresh ase. Aro ami khan kisim kisim, nana kisim. बात तो सही है। Kisim na, etu khan bi yate etu farm khan ke pai. To etu aji apni khan ke moi kheti te loi jai na, tate moikhan la activities ki ase, apni khan opor te etu dikhabole ase. To apni khan sai thakibi, etia moi move kuribo. Chalo. Etu para jabo, all is gold, Yamaha RX 100, the classic one and the most takra bike. Etu loi jabo. I feel awesome enjoying the ride. A few moments later. Kheti pongji kena ase, aro kheti te pongja laga vibe tu ekdam alag ekta thake de ami khan na. Ekdam peaceful, ekdam calm, etu ekta thake. To hawa bi sabi, apni khan dikhi ase, etu ekdam bhal jaga. Etu jaga te moi pongji kena ase. Aro moi yate pongja la purpose tu apni khan ke moi olop kobo. Aji moi laga bhuini, takhan la, tai la mota tai duita tea plantation etu jabole ase. Aro especially tea garden tu koile ami khan jaga laga one of the most ami khan laga important aro livelihood moikhan depend kura laga etu ase. Etia moikhan la bosti, etia Tizit tate tu most of the household, most of the family tu ami khan etu cha laga plantation kure. To etu pra life tu koile livelihood tu enaka earn kure ami khan. Etia apni khan ke moi dekhabo. Etia moikhan etu cha tu kinaka lagai koile tu, cameraman, cha kinaka lagai koile, etu first te etu phita loi kena etu khan tani lobo ekbar na, etu khan tani lobo, etu khan rusi tani lobo, aro etu piche te ekdam 1 meter feet laga hisab te cha tu enaka lagai. Apni khan etu dikhibole pari ase, etu line enaka tanibo, to etu tana hisab te 3 by 4 na, etu 3 by 4, etu moi la brother in law 3 by 4 feet enaka loi kena cha tu enaka lagai. Bhat kha khan ase yate. Moi la bhuini khan la kheti ke olop hajira kuribole ahi kena ase moi. Aro etu ma pra khundi kena etu lagai thaka tu tai etu cha laga nohoi, tu ongo ma pra etu kuchu lagai ase. Ami khan, you know well, ami khan la Konyak la kuchu tu bishi popular ase. To Kali Rusong etu tu ekdam tasty aro ekdam dangor etu olabole. Apni khan etu lathi, age la etu stick khan enaka moikhan enaka plant kura tu yate ami khan cha enaka rakhe. To etu sapling ase cha laga, dekhabi to, cha sapling etu ase, apni khan dikhibole paribo. Tai khan bi madad kuribole moi nishina enaka aha ase, to tai khan ke bi bishi khushi. Apni khan bhat sat khai loise na? Khai loise. Bhal thakise? Hoi. Oh. To etu kinaka lagai moi apni khan ke olop dekhabo moi. Tahan etia olop rest kuri ase, to it's my duty, to apni khan ke moi dekhai dibo. Ena olabo. Kato, kholo aur lagao. And this one is aisa karke ye aisa dal dega. Etu puli ase, ami khan pra, manu khan pra kina laga, manu la hat pra kina. Etu puli ekta ke koile, etu saplings ekta ke toh 7 rupees or 6 rupees enaka thake. To etia etu sob bachise koile toh moikhan bishi benefit ase. Ena nohoile toh kunba toh mati thik thak nathaka jaga te toh bishi bhag enaka muri kena ami khan replantation enaka jabole olai. To koile etu laga he, tai laga etu nursery cutting na, etu la bona la bishi thake. Aro guti laga toh iman production toh etu production bhal para nade ena koi. To etu karne ami khan para tak enaka lagai. Aro enaka cha laga apni khan dikhi ase. Etu cha laga toh koile etu ami khan etu dangor hua toh koile 3-4 years te dangor hoi jabo. Etu hua piche te ami khan ene 6-7 years etu para toh ami khan pata toh chingi bole. Aro kunba toh mati bhal jaga te toh 3-4 years para bi ami khan toh olop olop toh moikhan chingi bole enaka production toh enaka de tai para. To enaka ase. To etu para dangor bagan toh, dangor family khan para dangor bagan kura toh enaka hisab te poisa bi bishi kamai. Aro etu bi ekta dangor responsibility bhal para enaka saise koile toh production bhal para dikhi na livelihood bi ekdam, lifestyle bi ekdam bhal hoi kena comfortable life enaka thaka la ami khan dikhibo pari ase. To etu boini khan laga toh etu initial stage te ase. Acha, etu ami khan malik ke log pabo. Malik ni ke koa? The landlady. Kiman nishina lagaise etia tak? 7,000. 7,000 na? To etu ke kiman nishina jabo nishina ase? Etu area sapha kura kura etu khan ke? 20. 20 na? Aro acha, etu moi bi bishi madad korise de lal. Aro kali bisong apni khan etu dhun hoile moi ke napahoribi na. To etu ki ase? Mokai. Mokai. Mokai etia sabi, etia apni khan notun kheti kata piche de, etu ena jola piche de, mokai lagai le bi tai he aro bishi bhal hoi. Aro etu kochu khan bi, aro dusra etu cha bi ekdam bhal hobole ase. To etu karne yate doubt kuribole nai. Hoile bi koi na, sob to upor wala laga blessings thake. Tai para blessings shower nakurile to etu meaningless hobole ase. To etu karne to ekdam with faith and hope, God help those who help themselves koi na ase. Etu nishina tai duita bi ekdam initially struggle kuri kena enaka kura ami khan dikhi ase. Anon. Etu khan toh pura bhat khai na. To thik etu interval time te pongja para moi bi etia olop bhat khai lobo. Sob manu bhat khai ase. Etu. Etu cutest thali, etu la khabole ase. 10 pua moi ekla para sob khabo hoise, ma baba. Acha, etia ekdam most experience aro kam ekdam jana manu, etu kokai ekta tai ke kotha kuribo. Tai toh koile all the way from Tuensang. He belongs to Chang tribe, hoile bi etia toh nijor kokai nishina, nijor ghor manu nishina koina moikhan enaka thake. Koi apni la naam ekbar first koi, please. Moi laga naam toh Mosa. Mosa na? Hoi. Kokai Mosa. Yate kiman nishina lagabole ase? Kiman nishina jabo? Yate toh ita bishi bhag toh laga nai. Ita laga jaga te toh 6,000 opor te lagaise. 6,000 opor te na? Hoi. Acha, to cha toh kiman nishina jabo yate? Kiman nishina cha puli gusibo? 20,000, 20 opor te jabo. 20 opor te na? Etu sapha kura kura ke na? Hoi. To etu toh apni khan toh etu measurement toh koile kiman kiman kure koa? Etu lathi laga toh kiman hisab te kure koa? Lathi toh 3 by 4. 3 by 4 na? Hoi. 3 by 4 etu toh lathi olop enaka gap kura toh koile etu la olop koi dibi na. Tahan viewers khan janibo. Etu rasta karne toh 4 feet. Acha. Aro majot cha ghas majot te ini lagai kena phila toh 3 feet. Oh, acha, acha. To moi la viewers khan ke apni ki kobole mon ase? Etia kunba toh apni la jaga ba Tuensang ba sa khan bi ase. To tahan ke ki kobo? Yate apni Tizit te, ami khan yate Mon district te buha toh apni kinaka lagise? Etu toh koi dibi na. Hoi, moi bi asol toh Tuensang manu ase. Tuensang manu ase, Tuensang pra ahi kena etu Tizit village laga jaga te etu cha bagan laga kam kuri kena ahi. Tai bishi khushi koi. To etia apni khan la madad pra tai duita la bagan bi bishi bhal hobole ase. Etu mokai olop etu dangor hoi ase etu khan. Etu khan apni khan dikhi ase, etu tu cucumber ase de. Etu na, eneka hoi. Eneka lagai kena. Etu moi la ma aro didi, tai duita etu kuchu etu khan lagai ase. Aro moi la ama baba bi bishi hard working, tai duita bi eneka farming khan kura bishi interest ase. To ena hoina bishi bhag to moikhan local sabji khan ena khabole pare. Ma baba khan dukh kura para na. To guys, aji laga vlog to etu ase. Apni khan ke, apni khan jana khan bi bishi thakibo, aro etu kura khan bi ase, cha bagan khan to. Apni khan bi jana opor de, aro kunba moi galti kua jaga thakile to, apni khan bi comment de moi ke correction kuribi. Aro etia koa nishina kunba apni khan cha lagabole etu kinaka kure na, cha bagan tu kinaka enaka dangor hoi jai na koina apni khan etu thakibo. To etu karne moikhan la jaga te tu ena khan bishi etu cha plantations enaka kuri kena ami khan tu etia age te apni khan koa nishina livelihood ena earn kure. So if you guys really enjoyed my video, then please don't forget to like, share and subscribe. See you in my next video. Take care and bye bye. Chutti.